sung kikhop le sihna muna hun bawlte a nihin biakpiakna mah a kicikhawm thei tam? Pawlpi pawlkhatte in sihna muna hun bawl pen biakpiakna hi lo hi ci uh hi. In hi tengah dotna nih danin a khen lehang a masa a biakinn a kikhopte le sihna mun gentutpihna kikhopte biakpiakna kici thei diam? A nihin ahi diam? A khat pen ahih leh pawlkhatte in ah sihna gentutpihna khawnga kikhopte pen biakpiakna hi lo hi ci hi ci, tua thu hi. In hih a huam in ah i et ciangin ah bang phawk masa leng ut i hiam cih leh Lai Siangtho sungah, Nipi ni kikhopna pen biakpiakna kici lo a, tua ciangin ah, gentutpihna zong bel biakpiakna zong kici tuan lo hi. Lai Siangtho sungah Nipi ni kikhopna mahmah biakpiakna kici lo a, thu-um mite tua bang kikaihkhopna pen biakpiakna kici tuan lo hi. Lai Siangtho sungah hong gen biakpiakna i cih pen i nisim nuntakna, zingsang a kipan nitak dong i thawhkik dong ci mai ni. Ni khat a nai 24, kal khat a ni 7 i nuntakna khempeuh biakpiakna ahi hi. Rom a lian 12 a neu 1 le 2na i et ciangin ah, hih leitung i hong deih danin kikhel lo in ah, Topa hong deih dan, Topa zia le tongah i kikhel ding, i nuntakna pen a hing biakpiakna ah i lui ding, i piakkhiat ding ci-in ah hong gen ngiat hi. I sihna hi lo in ah, i nuntakna pen a hing biakpiakna. In, tua ahih manin i nuntakna i hih khempeuh, i ihmu a i tho zongin i hihna khempeuh pen a hing biakpiakna ahi ding, tua pen Pasian deih hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Thuciam Thak sungah biakpiakna tawh kisai kammal a huam in ah nih kizang diak hi. Proskuneo cih le lutro cih ahi hi. Proskuneo cih pen ei sanga a zahtakhuai zaw, a lian zaw, a thupi zaw pa khat i mai-a bok a kunsukna hi a, tua pen biakpiakna kici in, a khat pen ahih leh lutro cih pen, i nisim nuntakna, i lungsim ngaihsutna pana, i biakpa adinga nungta a, i biakpa adinga na sem a i omna tua pen, biakpiakna kici hi. Tua hi in, Thuciam Thak sung bangah a diakdiakin lungdamna thubu teng sung le, kilakna bu ah en lehang, a Topa Jesu ngiat mahmah om ahih manin ama mai-ah kikun a, amah a kibiakna cihte tam kimu thei hi. Ahi zongin a kikala pawlpi a diakdiak laikhakte bang i et ciangin ah, a Topa Jesu ngiat om nawn lo. Nungzuite in ah, ahih kei leh thu um mite in Topa adinga nuntakna ahih manin ah, proskuneo kitamzat nawn loin lutro kitamzat zaw ta hi. Tua hi in, a huamin i et teh dena i gen mah bangin mun khata thu um mite kikaihkhopna pen biakpiakna kici lo hi. I biakpiakna taktak pen thu um mite i nuntakna hi, i hihna khempeuh hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in, hih tengah dotna pai kik lehang, tua hi leh biakinn sung kikhopna, sihna munte a nih in biakpiakna hi diam? Biakpiakna cih tuan ding bel hi lo a, kikhopna le sigalna zong biakpiakna hi i cih ding thupi hi. I annekna zong biakpiakna, i ihmutna zong biakpiakna, i hihna khempeuh biakpiakna ahi hi. Rom a lian 14 a neu 7 le 8 ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh eite khat beek ei adingin a nungta i om kei a, ei adingin a si zong kuamah i om kei hi. I nuntak leh Topa adingin a nungta i hi a, i sih leh Topa adingin a si i hi hi. Tua ahih manin i nungta a, i si zongin Topa a mah i hi hi, ci hi. Korintu masa lian 10 a neu 30na, 31na en lehang, i ne a i dawn zongin i hihna khempeuh Pasian minthan nading tua pen biakpiakna ahi hi. Tua hi in sigalna zong biakpiakna, kikhopna zong biakpiakna, annekna zong biakpiakna, ihmutna zong biakpiakna, i lawmte tawh kikhawlkhawm a i hihna zong biakpiakna, na sem a kuang sawp a, an huan a i omna zong biakpiakna ahi hi. Tua pen Pasian i cihna in, Pasian i itna tawh i sep khempeuh Pasian adinga a santak ahi hi. A langkhat lamah leuleu ah, tua hi leh tua biak kikhopna, biakinn ah Nipi ni va kikhopna pen thupi lo maw, biakpiakna kici lo ahih leh kei pai nawn kei ning a ci bang zong om kha phial thei ding hi. Biakinn ah kikhopna pen thupi hi. Thupi ahih manin ah luangkham liang a kikhop ding zong Pasian in ah hong gen hi a, Hebru a lian 10 neu 25 bang ah tua kikhopna, kikholhkhopna, kikhopkhopna na taisan mahmah kei un ci-in ah, kikhawm le uh sih nading zah dong a bawlsiatna a thuak thei mite tungah vaikhakna hong nei liang hi. Tua ahih manin ah kikhopna pen biakpiakna lian a kicih loh hang thupi hi. I hihna khempeuh tawh a hanciam ding hi hang. Kikhopna tua bangah i neihna ah mimal kim ciat in ah Topa i hihna khempeuh tawh bia, biakpiakna. Tua bangah Topa i hihna khempeuh i biakna ah kikhawlkhawm in, thu um mite kikhawlkhawm, Topa min tawh kikaikhawm, thu ngenkhawm, lasakhawm, khat le khat kihanthawn, sumpi pia, tua ciangin ah nekkhawmte nekhawm cih bangin khat le khat tua banga Topa min tawh i hihna zong a manpha mahmah khat mah hi a, biakpiakna nam tuamtuam mah hi. I kikhopna zong thugenna biakpiakna hi a, lasakna zong biakpiakna, sumpi donna zong biakpiakna hi, nekkhawm nekna zong biakpiakna hi, thungetna zong biakpiakna, i hihna khempeuh a veka biakpiakna ahi hi. Tua hi in tuate a huam in ah i etkhop theih ding nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. A dahte na dahpih unla, ahih kei leh a kapte na kahpih unla, a lungdamte tawh na lungdam khawm un ci-in Rom a lian 12 a neu 15na ah mu thei hi hang. Tua hi in sihna zong, sihna a sigalna zong biakpiakna hi a, tua sigalna ah Topa min tawh kikaikhawm in, Topa min tawh kihanthawn in ah, a dahte kidahpih in kihanthawn in tha kipia lehang tua zong biakpiakna mah hi a, a manpha mahmah ahi hi. Tua in sigalna zong biakpiakna hi, biakinn a kikhopna zong biakpiakna hi cih kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu bang, a nuntakna en lehang, a diakdiak in ah, a nasep te lakah a thupi penpen khat in bang hiam cih leh misi thawhsakna hi a, a misi thawhsakna ah zong a khauh pai pen ci mai ni, a uih phial mawk ta ding khat a thawhsakna, Lazarus a thawhsakna. Tua Lazarus a thawhsakna tungtang ah na lamdang lian pen khat a bawl ahih zah khat a, tua tungtang mah a, a sigalna zong manpha in, Mary te, Martha te a hehnepna a manpha pen, a sigalna a manpha pen khat hi a, tua bek tham loin tua a sigalna pen, Pasian thu, ahih kei leh gupkhiatna thu, nuntak tawntungna thu a gennate lakah a thupi pen khat zong ahi hi cih tua mu thei hi hang. Tua hi in Topa Jesu in pawi sim ei, si zong gal ei. A pawi simna lian a, ahih kei leh a mopawi simna bang a pen a sim hi in, na lamdang bawl cih ciang hi in, a thugen luatna kithei khol lo hi. Ahi zong a sigalna ah hi leh na lamdang lian pen khat bawl a, tua bek hi loin a dah a kapte hehnem a, tua bek zong hi loin ah, gupkhiatna tawh kisai ahi a, nuntak tawntungna tawh kisai a genna mun limci pen, ahih kei leh thu limci pen a genna khat hong suak hi. Tua ahih manin ei zong, thu um mite biakinn ah bek hi loin, i dahna, i kahna munte ah, gamlak ah ahih leh gamlak ah, inn ah ahih leh inn ah, zato ah ahih leh zato ah, Topa min tawh thu, kikaikhawm in ah, gupkhiatna thugenna in zang leng hoih mahmah hi. Sihna mun, mate, mi tampi kikaihkhopna mun, misi galteng lakah zong a piangthak het lo hontang khat om lua den ahih manin ah, tuate mahmah hong pianthak theih nadingun, tua sigalna mun, gentutpihna mun pen, gupkhiatna thugenna ei kam zang lehang, i crusade bawlna thupi pen khat i suah theih ding tua pen, kihanthawn nuam zaw hi hang. Bang hang hiam cih leh sihna pen tung phadiak hi sigalna ah. A zani mah i kikholhpih, i it i ngaih khat in hong nusia lumta hi mawk ahih manin ah, kisi lua ding cih pen a pualam a i gengen sang, tun a mi mit tawh i muh ngiat, i zak bek hi lo, i mit tawh i muh ngiat ahih ciang a hi phadiak e maw, Mangte pau in real phadiak mahmah. Tua ahih ciang a tua mun pen gupkhiatna thugenna mun, Topa Jesu hong pai kik ding thu i genna mun, i lametna Topa suang i koih ding i genna mun, crusade gina penpen khat i bawlna mun i suah theih zawk ding thupi hi. misite peuh phatphat maw, ahih kei leh misite i phawkna peuh a laikhak, en a hua teng pan a laikhak mah sak le khang, leitung kiu tuamtuam pan kaikhawm in laikhakte simsim simsim in tua bang peuh tawh nitum lo a, Topa hoihna i genna, gupna thu i genna, i lametna vantung thu i genna, tua ciangin ah Topa Jesu hong pai kik ding nite hunte a kipan a hong pai kik ding tawh kisai thute i genna in ah zang lehang, i nuntakna a manpha bek hi loin biakpiakna ahi zah khatin i sihna nangawn manpha a, Late nambat 116 tang 15na gen mah bangin ah mi siangthote sihna zong manpha hi. A nuntakna a manphat zah khatin a sihna nangawn uh zong manpha hi. A sihna nangawn vuah Topa thu kigen a, mite in ah gupkhiatna thu za hi. Tua ahih manin i hihna khempeuh pen biakpiakna hi a, tua biakpiaknate sung lakah sihnate ah misite i phat sang, lai peuh a thei nawn lo dingte i kikhakkhak sangin Topa thugenna, Topa hoihna teci i panna, gupkhiatna thu i genna i suahsak zawk ding, tua pen nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Dena i gen mah bangin Topa Jesu i gupna thu le nuntak tawntungna tawh kisai thu a genna, a thulimci penpen khat a genna mun pen misi hi a, tua mun mah a, a dah a kapte a hehnep penna mun mah hi in ah, na lamdang lian pen khat zong a bawlna mun hi. Eite in ah zong, sihna nangawn metbawlin, Topa thu i genna i hihsak ding, biakpiakna khat mah ahihna phawk a i thupisak ding, a lungdamte tawh lungdam khawm un, a kapte tawh kap khawm un a cih zong i zuihna hi a, a vek a biakpiakna hi ci-in ah tua tawh a kihanthawn leh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.